Verde fuit hic hortus Amius, sed fūgerat ūna et Samon et dominus, odiōque tyrannidis exuns ponte erat. Isque licet caelī regiōne remōtus mente deōs adiit, et quae nātūra negābat vīsibus hūmānīs, oculīs ea pectoris hausit. Cumque animō et vigilī perspexerat omnia cūrā, in medium discenda dabat, coetūsque silentum dictaque mīrantum magnī prīmōrdia mundī et rērum causās, et quid nātūra docēbat, quid deus, unde nivēs, quae fulminis esset orīgō, Iuppiter an ventī discussā nūbe tonārent, quid pateret terrās, quā sīdera lēge meārent, et quodcumque latet. Prīmusque animālia mēnsīs arguit inpōnī, prīmus quoque tālibus ōra docta quidem solvit, sed nōn et crēdita verbīs. Parcite mortālēs dapibus temerāre nefandīs corpora, sunt frūgēs, sunt dēdūcentia rāmōs pondere pōma suō, tumidaeque in vītibus ūvae. Sunt herbae dulcēs, sunt quae mītēscere flammā mollīrīque queant. Nec vōbīs lacteus ūmor ēripitur, nec mellā thymī redolentia flōr. Prōdiga dīvitiās alimentaque mītia tellūs suggerit atque epulās sine caede et sanguine praebet. Carne ferae sēdant ieiūnia, nec tamen omnēs, quippe pecus et pecudēs armentaque grāmine vīvunt. At quibus ingenium est inmānsuētumque ferumque Armeniae tigrēs īrācundīque leōnēs cumque lupīs ursī, dapibus cum sanguine gaudent. Heu quantum scelus est in vīscera, vīscera condī, congestōque avidum pinguēscere corpore corpus, alterīusque animantem animantis vīvere lētō! Scīlicet in tantīs opibus, quās optima mātrum terra parit, nīl tē nisi trīstia mandere saevō vulnera dente iuvat, rītūsque referre Cyclōpum. Nec nisi perdideris alium plācāre vorācis et male mōrātī poteris ieiūnia ventris. At vetus illa aetās, cui fēcimus aurea nōmen fētibus arboreīs et quās humus ēducat herbīs, fortūnāta fuit, nec polluit ōra cruor. Tunc et avēs tūtae mōvēre per āera pennās, et lepus impavidus mediīs errāvit in arvīs, nec sua crēdulitās piscem suspenderat hāmō. Cūncta sine īnsidiīs, nullamque timentia fraudem, plenaque pacis erant. Postquam non utilis auctor victimus invidit, quisquis fuit ille, leonum corporeasque dapes avidam demersit in album, fecit iter sceleri, primoque e caede ferarum incaluisse potest maculatum sanguine ferrum. Idque satis fuerat, nostrumque petentia laetum corpora missa neci, salva pietate fatemur. Sed quam tanda neci, tam non epulanda fuerunt. Longius inde nefas habet, et prima putatur hostia suus meruisse mori, quia semina pando eruerit rostro spemque interceperit anni. Vitae caper morsa Bacchi mactatus ad aras ducitur ultoris. Nocuit sua culpa duobus. Quid meruistis oves, placidum pecus, inquit, tuendos nate homines, pleno quae fertis in ubere nectar, mollia quae nobis vestras velamina lanas praebetis vitaque magis quam morte iuvatis? Quid meruere boves, animal sine fraude dolisque innocuum, simplex, natum tolerare labores? Inmemor est imum nec frugum munere dignus, qui potuit curvi tempto modo pondere aratri ruricolam mactare suum. Qui trita labore illa, quibus totiens durum renovaverat arbum, tot dederat messes, percussit colla securi. Nec satis est quod tale nefas committitur, ipsos inscripsere deo sceleri nomenque supernum caede laboriferi credunt gaudere iuvenci. Victima labe carens et praestantissima forma, nam placuisse nocet, vittis insignis et auro sistitur ante aras, auditque ignara precantem, imponique suae videt inter cornua fronti, quas coluit fruges, percussaque sanguine cultros inficit in liquida praevisos forsitan unda. Protinus ereptas viventi pectore fibras inspiciunt, mentesque deum scrutantur et illis, unde fames homini vetitorum tanta ciborum est, audetis vesci, genus o mortale, quod oro ne facite et monitis animos advertite nostris. Cumque boum dabitis caesorum membra palato, mandere vos vestros scite et sentite, colonos. Et quoniam deus ora movet, sequar ora moventem rite deum, Delphosque meos ipsumque recludam aethera et Augustae reseram oracula mentis. Magna nec ingeniis investigata priorum quaeque diu latuere canam. Iuvat ire per alta astra, iuvat terris et inerti sede relicta nube vehi validique umeris insistere Atlantis, pallentesque homines passim et rationis egentes despectare procul trepidosque opitumque timentes sic exhortari seriemque evolvere fati. O genus attonitum gelidae formidine mortis, quid styga, quid tenebras et numina vana timetis materiem vatum falsique pericula mundi? Corpora sive rogus flamma seu tabe vetustas abstulerit, mala posse pati non ulla putetis. Morte carentem animae semperque priore relicta sede novis domibus vivunt habitantque receptae. Ipse ego nam memini Troiani tempore belli Panthoides Euphorbus eram, cui pectore quondam haesit in adverso gravis hasta minoris Atridae. Cognovi clipeum laevae stamina nostrae, nuper ab Anteis templo Iunonis in Argis. Omnia mutantur, nihil interit, errat et illinc huc venit, hinc illuc, et quoslibet occupat artu spiritus aequa feris humana in corpora transit, inque feras noster nec tempore deperit ullo, utque novis facilis signatur cera figuris, nec manet ut fuerat, nec forma servat easdem, sed tamen ipse eadem est, animam sic semper eandem esse, sed in varias doceo migrare figuras. Ergo ne pietas sit victa cupidine ventris, parcite, vaticinor, cognatas caede nefanda exturbare animas, nec sanguine sanguis alatur. Et quoniam magno feror aequore plenaque ventis vela dedi, nihil est toto quod perstet in orbe. Cuncta fluunt, omnisque vagans formatur imago. Ipsa quoque adsiduo lavuntur tempora motu, non secus ac flumen. Neque enim consistere flumen nec levis hora potest, sed ut unda impellitur unda, urgeturque eadem veniens urgetque priorem. Tempora sic fugiunt pariter pariterque sequuntur et nova sunt semper. Nam quod fuit ante, relictum est, fitque quod haud fuerat, momentaque cuncta novantur. cernis et immensas in lucem tendere noctis. Et iubar hoc nitidum nigrae succedere nocti, nec color est idem caelo, cum lassa quiete cuncta iacent media, cumque albo Lucifer exit clarus equo, rursusque alius cum praevia lucis tradendum Phoebo Pallantias inficit orbem. Ipse dei clipeus terra cum tollitur ima, mane rubet, terraque rubet cum conditur ima, candidus in summo est melior natura quod illic aetheris est, terraeque procul contagia fugit. Nec par aut eadem nocturnae forma Dianae esse potest umquam, semper quod diurna sequente, si crescit, minor est, maior si contrahit orbem.